Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн нӕ инициативон ӕмбӕстӕгты иу къорд сфӕнд кодтой велопробег сорганизаци кӕнын. Уыдон абон райсомӕй ӕрӕмбырд сты театралон фӕзуаты ӕмӕ организацион ӕгъдауӕй ацыдысты Ручъы хохы рдӕм. Ӕнцон цӕуӕн нӕу 60 километры фӕндаг, уымӕй дӕр хӕрдтӕ ӕмӕ уырдгуыты, фӕлӕ балцы цӕвджытӕн сӕ фылдӕр бахӕццӕ сты бынатмӕ. Фӕндагыл уыдон ӕххуыс кодтой сӕ кӕрӕдзийӕн ӕмӕ афтӕмӕй та ӕнцондӕр у нысанмӕ цӕуын. Бынатмӕ фыццаг бахӕццӕ иу ӕвзонгдӕр велоскъӕрӕг Хуыбылты Азӕмӕт. Райсом ӕхсӕзы горӕтӕй рацыдыстӕм Рукъмӕ. Туннелмӕ схӕццӕ стӕм ӕмӕ тӕккӕ баулӕфдзыстӕм ӕмӕ аздӕхтыстӕм фӕстӕмӕ. Кӕд ӕмӕ велоалыгъды хайадисджытӕ бафӕлладысты, уӕддӕр уыдысты хъӕлдзӕг ӕмӕ радысты сӕ уӕлахизыл. Уымӕй дӕр сыл сӕ иувӕрсты цӕуӕг автомобилисттӕ ӕмбӕлдысты сигналимӕ, арфӕ сын кодтой. Сегодня у нас приятный день. Ради нашей республики поднялись сегодня сюда. Мы эту цель сделали. Сегодня праздник. Я хочу всех поздравить с праздником. Адӕймагмӕ фыццаг афтӕ фӕкӕсы ӕмӕ фӕхъуыды кӕны, цы ис зынӕй ахӕм хъуыддаджы сбад велосипедыл, здух педӕлттӕ ӕмӕ тӕх размӕ. Фӕлӕ уымӕн ӕрмӕстдӕр бамбарӕн ис, дӕхӕдӕг дзы хайад куы райсай, уӕд. Ӕмӕ ныр бынатмӕ куы бахӕццӕ сты, уӕд иумӕ систой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Большое такое ликование от того, что мы сделали. Ну, конечно, факт, что как-то мы стали причастны к этому нашему празднику, потому что, ну что можно еще сделать? Порадоваться тому, мы радуемся каждый год, что мы, победа есть в нашей жизни. Ведь можно эту жизнь сделать еще прекраснее. Она и так прекрасна. Спасибо Всевышнему, что Он даровал нам эту жизнь, и что мы выжили в этом аду 2008 года, но жизнь еще нужно научиться прожить. И поэтому ее нужно украшать маленькими своими победами. Велоалыгъды хайадисджытӕ сыххӕст кодтой ӕмӕ кӕронмӕ бацыдысты се снысангонд бынатмӕ. Афтӕ уыдон кадимӕ банысан кодтой нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Гасситы Арсен, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон.